Amu na yan in biya' manga usaha-usaha ri. Pasalan biya' way na mausaha na sa' kita mag-charge. Kuwan sa ini, pa-charge in tau mari. Pag'ubus magbayad sila. Kuwan pila hambuuk. Kuwan pilak yan. Kaw mabaya', area aran pa Tandubato.